Te·teng tarigipana, Te·teng donggipa biapona tarigipa rama ong·a. Da·o jean ianoni ong·on ba·emna, Te·teng colony, ia gita dingding re·baemna, ian sorokoni bang·e chel·sa, adita re·baemingna. Iaba ning·oba, iara mai dakasemo, gadangsa dakpila, aro uchina na·kol donga. Iarangkode su·e galoba ong·aenga. Ha? Aro iarang a·kol donga. Ianibo. O, ia bi·sakon janggilok. Rama jolgimik. Bol rara. Ari buda. Buring rara wai ri ai bojok. Ian Te·teng tarigipana, Te·teng donggipa biapona tarigipa rama ong·a. Da·o jean ianoni ong·on ba·emingna, Te·teng colony, ia gita dingding re·baemna, ia gita ong·on bana nanga ong·on ba·emingna. Da·o chipaknade ong·ja, ia chipakna. Hello, ripengrang, dakemna sakantikon da·alni ia gitalgipa video-na rimchaksoa, dakemna da·alde chinga, chinga manade anga, ching Te·teng donggipa biap, jean anga video gitchamo mesok man·achim, indiba quality-rang namja video, dakemingna name rongtale mesokna man·ja, una da·al re·batenga, dakemna sakantikon rimchaksoa, mo. Gital mande channel-ko subscribe ka·e aro video-ko like ka·e donangbo. Da·o jean ia rama step buring dikjok tarijaha galchipaha. Galchipemingna buring rara dakjok. Galchipja ong·ode rongtalata ong·ode dakpile buring rara ong·jawachim iara. Aro ianibo ong·on bagipa gimikan, ia gimikan buring rara sajok. Ia gimikan buring. Deba uchi ka·machide mande nok rara sa gimikan, mande nok rara. Dakemingna. Uff. Dike dakako re·angna nangare. Rama namja. Ramade nama diba buring namja rongtalatjaemingna. Dike uraoba nina nanggipa biapkon galtokengaha. Sede down dakan dakpile down sanibo. Ian sorokoni bang·e chel·sa. Adita re·baemingna. Sepangoan. Da·o sokna bongjajok. Ian wanjok. Ayo! Da·ora mijana bate jabolan ga·subatjok. Hoi! Mijana bate jabolan ga·subatjok da·ora. Isei? Ha? Ayao. Iarangkode su·e galoba ong·aenga. Da·o iako alamalade clear ka·jokon. Namkaljok. Ian uiatani iano ong·gija ringe cha·e aro me·a me·chik kragija dake rona man·jawa. Iaba ning·oba iara mai dakasemo kosakchiba dake maiba dakpila. Gadangsa dakpila, aro uchina na·kol donga. Uchiba a·kol dongakon. Diba uchide jabol galjok. Mija angni re·bachengona batede, on·tisa jabol galjok, da·o rongtal galjok. Mija angni re·bachengora dakpile sere bere daka bilonga. Aro iarang a·kol donga. Mai mai dakgiparang a·kol, maichin uchirangan uchi okpa donga, uchi okpa donga. A·kolan bang·preta. Ianibo. Dakemna ian Te·teng a·kol. Ian ia kosakode buring rara sajok, buring rara dakemna aro ia ichibakde a·kuangha. Skatang dakjade bera dongjade ga·akna alno ichina debe saiko agana man·ja. Iarangon a·kol onti onti a·kol donga. Name simsake dongjade ga·akaba ga·aknaigen. Uchibakde down saro. Ianibo uchi ga·aksokode seso wachisa. Deba kamade gue ge·a, gue ge·giparang ge·tokenga. Dal·man hai iarangde gimikan donga. Deba a·kol ian, deba ia jabolko kole galkuja. Ian Te·teng a·kol. Anga changsani re·baade re·bahan deba da·o gital dake mesokpilanemna. Ning·chirangko name mesokatgen. Na·simangna ning·chi mai mai donga, aro mai mai dakgipa donga, aro kosako aro maiba maiba searang donga, iarang gimikko anga da·o name mesokatgen na·simangna hai. Niangbo. GU. Aro mairanganchim ira. AL. Ira maikon sea ira. Ma·sijamo. Dakemna ian jiksema bi·sa sakonde. Ua jiksema ma·sija. Ha? Ua man·asa. Bi·sa iare, ira bi·sakon ma·sijajok. Chibakba dongasa. Maiba rim·chape donga. Tarigipaba dakpile ga·sipile tarina man·ata iamo. Dakemna ian sakgittam donga. Ia ki·sango saksa, ia mikkango sakgni. O, ia bi·sakon janggilo ba·engaba ira. Janggilo ba·e dongenga. Aro dakemna man·ningsa man·rangkon oe. Aro dakemna ia saksa atchu. Ja·a, ja·a ulta. Manderang aganaba skangna ian te·tengde ja·a ulta ulta inemna ianoba ja·a ulta daken taria. Dakemna chibakde janggil. Janggil ia chibak janggil. Dakemna ia chibak ia ja·a. Ia chibak mikkang. Dakemna jako ia maikon rim·e dongenga. Ma·sija. Aro dakemna ia kosako maikoba maikoba sea bang·a ma·sija. Aro ua ning·chiba a·kol donga. Maimai dakgipa a·kolrangan. A·kolrangko name ma·sipilja. Bang·beba dakpile a·kol. Ari bon·tisa. Dakemna ua a·kol nikatengaba. Uchiba a·kol donga. Ma·sijok uchiko baitan puaniba iba ning·chi. Angkuru mesok butai. Aro nikakon mangko. Dakemna, aiba ning·chide botol gala bang·jok, sawarangan botol galaha, ma·sija ikode dakgipa hai. Niatnade. Ia, dakpile botol gala bang·jok, iarang beer botol abi jabi. Manderangni nina re·bagipakon sere bere dake galengaha Turaoba, ga·suenga Turani manderangba. Dakemna aro ia kosako ma·sia uan circle dake maiba dakgipa donga, a·kol taria donga. Aro ia chibaknaba maikon dake taria ma·si. Dakpile chuan maira an·tang ong·telaigipaba ma·sian ma·sijamo. An·tang ong·telaigipa songdenkon oe. Aro ia rongara mai maikon siachim, NINK, Nike ma mai. Aro indake chonchona a·kol bang·a. Mai chisrang. An·tang sie donanggiparangsa iarangde. Dakemna iano uiatani mai maiko dakna man·gen, man·jawa. Iarang uchibaknarang a·kol donga ma·sija mai mai dakgipa a·kolan an·tangan tarigipan jokma, an·tangtang ong·telaigipan jokma, ma·sijajok, ja·man ong·se ma·sigenok. Talatgipa name dongosa, ma·sigipa ong·ode sabarang name talate donangbo. Dakemna iarangan donga, uchibakna donga, aro iarang donga. Aro iarangde wa·alba su·a gita daka. Mo? Ujabol su·anikon oe, aro iarangan. Jabol su·ani dakakon oe. Uchibakde napjawaha. Napna namja. Dakemna jabol chimongekon ianon galkuja. Dakemna raman namsrangjajok, mijarangode napdipile ong·achim angni re·bachengmitingode. Da·ora buring rarasajok. Aro jabolkoba on·ti on·ti da·o clear ka·enga. Nibo. Re·angchengoni re·bagipaoni kingkingan jabol rarasajok. Aro uchi gimikan jabol rarasajok. Ding·aba ding·ade dakpile. Ni ga·sua rama. Niki sida tarina man·engachim. Te biko gongge dake re·angeming naha. Dake re·pila nanga. Dakemna video ia kan·dikgipakode ianon bon·ataigenok. Na·a ianona video nikongode mitela sakantikon. Dakemna gital mande channel subscribe ka·e aro video-ko like ka·e donangbo. Jedako da·alni ia gitchanga ia gita donggenok. Hai, re·bo. Ia gitan re·ba. Ia gita donggenok.